Prarthana tausi. Sarga malem prithivi pumnamakpu kanbi semin leibai pai bongo nakpo hainingai latana thagatsi. Ngasisu pai bongo naki wahai dagi thajakraba ekhoi pumnamak ta thogat minaba nahakki wahai digi tana neinana bidamakta ipai bongo sem saduna lere nasane nai ahakpu sijanabiyu lousin gyan pinabiyu ahobudigi aroiba phau nang chingbinuna bidamakta ingam ngamba prabhu Jesu Christa naki mingsunduni nizabini amen. Ngasigi isoge wahai topic adudi who is Christian? Christian habasi kanano masi ekoina who is Christian hana hek palabada as masidi yam lairu dubu Christian na Christian na Jesu Christa tung in mamising nina Jesu Christa thajabu mising mu Christian habinina haina ekoina yamna tarai yamna laina laithokpa laina khanba adugumba hoigi wakhanda lakpasu yai adubu who is Christian habigi matang asida manung changna koina yengadaba hiram khra laibana maram oiraga shishu isoge wahai puduna lakse who is Christian? Christian habisi kanano habisi matangda akoi tana neinaminasi John chapter 17 verse 1 to 3 aina patuksage. This word spake Jesus and lifted up his eye to heaven and say, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee, as thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God. Ay mo patok sa iyo doy kanogito da. That they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. Jesus Christ isorna Jesus Christ bu thabi hiba mahakpu khangba mahakpu haiba imba mahakitung injaba chachaba adu Christian thajaba mi haina khangnaba thajaba mi haina kauba thajaba Christian haina mingthonjaba mingthon phangjaba aduni haibase koina o phangi. Jesu Christa bu thajaba khakta nate ming chanjaba khakta nate adu Jesu Christa bu thajaba galoinana mahak kitung injaba galoinana haiba inba matau tamba haibasi yawi ex Christian haibasi kadai dagi hawi kamaina kauhi karigi damakta Christian haina kauhi bano kamaina ningthon asi pibi hibano haibasi Acts chapter 11:26 ta. And when he had found him, he brought him into Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people, and the disciples were called Christian first in Antioch. Thajakraba mi singse pullaga isoge wahai taba isoge wahai nainaba isoge wahai isai sakpa isobu thagatpa asigumba saktam haiba imbagi Jesu Christana taubiramba takpiramba tambiramba se haiba imbaga loinana moina tauruba taubagi matam aduda misingna ingmapa misingna uba singna Christian haina mingthon pibi hiba adu ekoina history da ekoina uba fangi. Adana introduction da aina haning budi being to say we are Christian is so simple. Aisi Christiani, aisi isor thajaban, aisi Jesu Christ ki tung inbani haibasi haige haina haiba matam dadi akoi gi chin dadi yam life easy oiba yam simple oiba I'm a Christian sapa mafam kudingda or akoina wherever we go akoina kadai da salabasu akoina aisi Christiani aisi Jesu Christ ki tung inbani haibasi haibadi yam life what amani habsi akoina khangi, but we don't know who is actually Christian. Adubu masai haibagumna manungda changba Christian habsi karino habsi manung changna nainabasi
khangbase khangjanbase ekhoi hekta lai thokpa ekhoi gi wakhalda nei. Some people may think that when we register our name to the church, mi khra na khalamba yai ai gi ming church da pastor da leader sing da Christian leader sing da association da ai gi ming chanbiragadi ai si baptize lobiragadi ai si Lord's Supper yauragadi ai si Christian ni ai si Jesus Christ ki tung in mani haibasi akoi gi wakhal da hekta leiba kayamram leitaba natti aduna masi natti haiba ekhoi gi ming chanbadu na natte ekhoi gi ngasai gi kano gi Lord's Supper du na khat natte adubu tawgada be hiram khara leiri. Let us see what the Bible say. Ekhoi na Bible na kari takpi kadai po khoi nei na be yage habisi ekhoi na hingmini si brief history da ngasai habugum the early Christian did not have a name to go ngalingai matam du da ngalingai matam gi singlup da Christian singna khurumba anatra Christian singna Christian haibu ki mingthol ase leiram de Jesu na paw noi se Christian ni noi se aduni adani haina mingthon piram de haiba hoi history de hoi thingnar I ubusu phangde Christian ki kano se adubu pagan worship Jesu Christa thazat ba missing Jesu Christa ba yekna ba missing Isor yekna ba missing Bible yekna ba missing na Jesu ki saktam se thazakra ba mi tasing namang Jesus Christ laiba missing da urak pa na maram oiram bangal asit urak pa na maram oiraga Jesus Christ gi saktam se urak pa na maram oiraga masidi Jesus Christ gi tung in the missing ni haina Christian haina antiota mingthon pibi hiba hoina thingnara I ngasai gi Christian ni hairaga seran turan tawga salamba nataga saning bada saba thakning bada taw tawning bada taw missing Christian bu thingnaraga uraga di moising mudugi mingthol ado phangoi ha adu bu ngasai gi thazaba Jesus Christ ki tung injaba Jesus Christ na takpi tambiram badu follow taw missing bu uba matamda Jesus Christ ki saktam phajaba saktam Christ ki tung in bada matik sai haina saktam do urak pa na maram oiraga madugi mingthol ado bibi hibani haibasi akoina thengnara I aduna madugi history do akoi masai gi ngalingai matam do da singlup Christian haibasi singlup da bibi ramba Christian sing da bibi ramba leite adubu thaza da mi sing pagan worship sing na masigi mingthol ase phaza kharaba Christian sing bu ubu matam da thazaba cheppa missing bu ubu matam da masigi minthon se thonbi khrani habsi koina thingnara I ngasai gi haibugumna Christian da mingchati hanba Christian ni haraga maming khakta festival Christian khakta oiba kumai gi Christian oiba Sunday khakta gi Christian oiba adugum missing bu thingnaraga di moi ahba da moi bu thingnaraga di madugu mingtho do piram da basu ya mane Christian ni haraga Jesus Christ gi tung imani haraga ma tawning da tawr leire ma chaning da chatlare ma de Christian na te Jesus Christ gi tung imana te ma de freestyle Christian ni haina mingthon su piram be ya aduna ngasai gi thazakra missing bu hek urum matam da mo gi mingthol ase phangkhibani habsi koina ofang aduna masigi history da su koina the same tamba yaba sengna tamba yaba wari tamba yaba point adudi Jesus Christian haibasi nungda leiba wat mayam singse Jesus Christ gi saktam lauraga Jesus Christ gi ingtappa haiba imba mapagi su haiba imba ingtappa achumbada tawba achumbada pamba ingthabada pamba Jesus Christ gi matau se lauzaba missing ase Christian haina mingthon pibada matik sai habisi history the power akoina thingra I aduna yengminasi definition the Greek word used in the New Testament for the way Jesus Christ gi tung inba follow tawba magi lambi da chachaba lambi haibasi akoina Greek ki londa da akoina yengpa matam de hudos haina akoi thingnara I and it means lifestyle akoi gi punsi gi mawong ase life habdi punsi style habdi mawong punsi gi mawong ase lambi se punsi gi mawong gi lambi ase ngasai gi huran lambado huran daba ngasai gi
chinda chin phattaba wangam phattaba character phattaba lamchat phattaba dudagi honglakpa Jisu Krista gi matau oirakpa Jisu Krista gi matau tamlakpa mi adu lifestyle way haina ekoina Greek da koina thingnarakpasi a course of conduct ekoi gi conduct lamcha sajada a way of life ekoi gi punsi gi lambi amam bada salibra angan bada salibra masina singba a journey have maramdi manner ekoi gi lamchat thinking ekoi gi wakal kamaina kari khalli ge hanagi paki wakal khalibra phattaba wakal khaliba mi bu tukachaba mi bu yengthinaba adugumba wakal khalibra feeling ekoi gi feeling se mi kharadi feelings yamna phattaba pap ek taba mina afaba hairus ekoi gi feeling se hekta sirana na laukiba mina di phanana ngai haina ngangjabu potu ekoi gi feeling da sirana na khankiba deciding ekoi aida karam kari taugani kadai satkani madu tauragadi mi yagadra Jisu Krista ni yagadra Bible ni yagadra madu hairagadi yagadra haibna chunga deciding ase yam achumbada Jisu Krista gi matauda ekoi lawtai aduna Greek da hodos sabisi ekoi gi lambi punsi gi lifestyle ekoi gi punsi gi lambi ase ahongba Jisu Krista gi matau lawba following haibasi ekoina uba phangi aduna online asi ekoina yengmani si the name of Christian origin asi ekoina Acts chapter 11 verse 26 ta koi uba phangkre pagan sing namasi hai hiba khiba maming mingthon pibi hiba asi ekoina uba phangkre example the we name our domestic animal ekoina yengmani si ekoi gi mingthol pibi ba ekoina sa sanda example da yingmuda ekoina sa sanda masi jeki huida for example pc huida jeki blacky or Ronnie or Rani whatever ekoina mingthol pi madudi karino hana makoi ekoi gi loan ase ekoi gi miwoi baga mapuga ekoina yukliba sa san ase wa ngangba haina nam gidamakta wa se gyan taba ngamna nam gidamakta loan ase khangna nam gidamakta loan ase communication se leina nam gidamakta dugu mingthon magi ming ase pibi hibne zeki kam zeki lao hai matam da hui sa san singna pa hai ba eli aduna ekoina madugi mingthol sa san na pa mingthol pi maram di kaina ekoina madugi mingdu lauraga madugi mingthol da lauraga ma train up to bi nanam gidamakta ekoi sasan da paw koi mingthol pibi aduga chap manana khoi gi punsi du Jisu Krista gi na natraga mi atok mi sing khoi ba Christian haina mingthol pibi base kari tawna na gidamakta no haina khoi gi mingthol hourak pham se ekoi na yengok matam di kari tawna na gidamakta train ekoi gi mingthol piba Christian have Jisu Krista gitung inba Jisu Krista gi matau tamba Jisu Krista na laga ma ki thawai seng na laga khoi bu train up to biba adu akoi gi punsi surrender oiba nasai gi huina natraga sasan atokna mapuda surrender to bugam akoi su mapuda surrender taroga mahak na train akoi bu train to bina na widamakta akoi gi mingthol ase akoi laujabani ekoi gi mingthol se ekoi laujabani sasan huina ma ki mingthol ase laujaraga mapuda haiba imagumna ekoi su Jisu Krista gi haiba inana widamakta madugu mingthol da ekoi laujabani haibsi ekoi khanminasi the name of Christian haibsi ekoi gi mingthol hourak phamsi ekoina khanthaminare hairaga ai gi mingthol phangbase ai yam haroni ngai ni ai gi Christian hai gi mingthol ase ngasai gi register tobiraga ai gi mingkhak ta palaga ai festival da khak ta laga Christian oiba do natte haro kumai da laga Christian tobu natte apun ba saktam lauba Christian da tangai phadna tawdradi yadaba pot Bible da haiba Bible na haiba pot mayam singse thajaba gi unity gi thabak singse yawa mathau tai aduna hui gi mingthol pibi bas Jisu Krista gi matau laubani Jisu Krista gi wahai
launa nabgidamakni mana ngangbugumna ngangna nabgidamakni habisi akoina khangi ani subda name of Christian characteristic Christian habisi akoigi character lay akoina tauna maki matau lauba habisi karino na koina gyan ta da basu leiramgani aduna characteristic akoigi character Christian habigi character asi karino nungsiba asengba nungsiba love jining amaga nungsina Jesus Christ ba nungsiba sin jining love oigedabni Jesus Christ ba nang nungsiye na maki haiba in the festival hakta lesang da kaba no atop da hakta akoina khalakpa akoina ningsinglakpa khak matam hakta da koi prarthana tawba isai sakpa no show khurumba show ge haiba imba kauraga di akoi ningsing daba adugum pot nate adugum thabak adugum wakhal du nate du Jesus Christ nungsi haiba si genuine love oigadabani aduga chamana na khoiga amaga nungsi amnaba amaga mateng pangmana bse kai tawi akoigi genuine oigadabani asekba oigadabani masi sajinaba pretend oiba sajinba Christian sajinba certificate oiba certificate leiba Christian do natte haibisi akoina o fangi iduna hold fast what is good achumbasi karino haina paisinba tuna paisinlaga kari tawi akoina chenba haibisi akoi darka oi serve the Lord Jesus Christ bu serve tawba mi oiba bu akoi serve tawba gomna Jesus Christ gi serve tawba masa gi responsible charge to kai to mikrana pas mikrana dike mikration stokida mikrana believer mikrana isai sakpa mikrana kana tawba president tawba mikrana conduct tawba mikrana secretary oiba adugma masa gi responsible aduna madu mayam si believer mayam si tazakram mi namakase masa gi responsible si tawre har church ta shaft isoda shaft tawdan rejoicing in hope ekoi asa ekoi na tawri ba hojik tawri ba mayam sing afaba tawri ba mayam sing church tawri ba mayam sing se hayeng tung da aigi nungai ba punsi phangadabani aigi aroi ba punsi phau aina khanglagadi serga da aigi mana lai haibi hope aduda asa aduda khoigi harauzaba Christian do oigadabani be patient in tribulation akoi gi punsi di akoi Christian oiba habisi akoi tarai khanba yade awa basu lakani nungai basu lakani harau basu lakani aduna madu mayam sing da akoi gi cross to paikalaga Jesus Christ gi tung in ba habeduni akhang kan basu darka oi maramdi akoi gi Christian haiba punsi di awa ana se mi sing na phattaba sing na akoi go attack tawrakani awana tahalakani aduda khoi khang mangamdragadi khoi Christian habigi mayek to thoktre aduna madu mayam sing su khang bakana nabgidamakta khoi be patient in tribulation awaba dasu nungai badasu Jesus Christ gi da akhang kan ba khoi mathau tai be constant in prayer se prayer sisu khoi tok pa yade prayer tan ba yade mi imung khra di khoi Christian imung khra di prayer habisi mathau tawdaba mathau function tawdaba kayam lei akoina khalakpa numi khakta da khoi prayer tawba ningsing lakpa khakta da khoi prayer tawba mi imung khra leiri adunadi yaroi adunadi akoi Christian da mapung phaba nati aduna prayer habisi akoi yam maru oiba seek to show hospitality mi amaga hospitality mateng pangminaba afaba lamchat ulaga awana tar ba misingbu mateng pangbiba lamphai lakpa misingbu lawbiba lawsinbiba seba siri tawbiba adugumba mayam singse ahoi tawdabani bless those who persecute nahakpu yengthiba nahakpu persecute tawbo saibiba phubiba mayam sing ahoina nungsibigadabni borpina bigadabni live harmony, live peacefully with all. Believer Tazakraba miyam singsi akhoi di peacemaker oigadabni. Isai sakpada choir amase harmony yaudrai taning bini. Church da harmony leitaba, church da kana sunaba leitaba leiba. Amaga yengthinaba aidi madugi mini aidi muniga to tokhai tan adugumba thazaba church da leiraga di kamaina khoi harmony masak phajaba mina Christian haiba mingthola se pigadabnu
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯔꯆ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤ ꯂꯩꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤ ꯂꯩꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯤꯁꯇꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ. Live peacefully. We all overcome evil. ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ overcome ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ. Name of 3 types of Christian. Christian sisu makhal ahum leiri. Yam nokningba. Yam nokning. Noksu nokningba khallaga chum sumba. Makhal ahum Christian leiri aye. Ing minisi. Inside Christian, outside evil. Ekoigi nungda Christian oiraga outside ekoigi mapan thungda evil oiba. Nicodemus said, Jesus Christ, Lord na Jesus Christ gi tung ille hai. Adubu phong na di Jesus Christ tung in mangamdaba. Jesus Christ wa hai thiba. Nung da di Lord Jesus Christ se ai sirgasu ai Jesus Christ gi mak lepchare hena phong mangamdaba, lep mangamdaba. Mi kangbu khra leiri Krishna hotel da sallaga nang Christian gi marak hotel da sang kari da sallaga so khoi pratna tauba ikai tawraga mi usimba ngamdaduna leige ai masung mangami masung mangai khoi gi Christian gi kan attitude se adugumba ikai tawraga Jesus Christ gi ai se Christian ai se marak da di kau thoga adugumba leiri madunati aduna Bible habisi makhal ahum subagi Christian se ama subagi da inside Christian akoi lona phong ngamdaba Christian aduga mapanda di Jesus Christ gi tung indaba pattaba khakta tawba wakhal khakta ngangba aduga Christian mane Christian ani subana inside evil outside Christian akoi gi ulong di wakhal de pattaba khakta mi bu hat nanaba mi puna nabgidamag mi bu kalakpa mi bu yengtinaba nantana kha hantana khanba aduguma Christian adugo outside de kari tawi Christian manba phajaba mongda tawba phajahan mongda tawba mi ne yengbada phajana nabgidamakta tawba juda iskarat kumna nungdadi phattaba quotation khra leiri English ke quotation Christian, there are Christian people, they have full of honey in their mouth but full of bees in their heart. Haibana takpadi Christian sing say Christian mi oiba khoi se mi khra di leiri ye kari tawi akoi chin dadi Jesus Christ yaw manung dadi khoigi chikkadaba khoigi kapiragadi nabado madugumba kanogi mehik tu lay adon akhoi asigumba Christian si oiroidabani nungdadi phattaba mi bu hantanaba mi bu hanan nokningba ma lay mi amase baptize minister baptize tawe ising da luppa matamda magi khutangale thangapa man kari hai baptism lobun padana kari hai ministers za ai mi ama phugadaba leiri mi ama marakti khobak thaningai di leiri hai madon takpadi masi kokpiba ngamdri magi thamoi nungda phattaba leiri adugumba Christian su lei ahum suba Christian outside inside Christian ahum suba si manungda su Christian mapanda su Christian si ni mak nungda su oiro mapanda su whatever wherever in every circumstances matam kuding da mapam kuding da tungja kuding da Christian haibagi saktam se laugadabani haibasi khoi point ahum suba da khoi ubu fangi who follow Christ wholeheartedly khoi thamoi hachang pum namang Jesus Christ gi tung injaba asi oigadabani haibasi khoina ubu fangi question da madugi makha question ain hangi why we call Christian kari gi damak khoi Christian haibasi khoi to lawdam kari tawna na gudam kari kana ba phangmana kari beneficiary khoi phangge nang Christian in Jesus Christ gi tung inba Christian oirakpa Christian oiba Jesus Christ gi tung inba isho gi tung inba Bible paba mi oiba se kari nahakin kana ba phangge si. What is the beneficiary of Christian?
Ani subada question da. Kari kanaba phange. Ngasai question amana why we are called Christian. Kari kidamukta koi Christian habisi kauno. Musi koi isa itanta hangminasi ay ngasi paukom pijaroy. Ani subada what is the beneficiary of Christian? Kari Christian habisida kari beneficiary koi kanaba phange habisi. Koi na khangba yam manugi answer. We are trained by God. Koi Christian oirak pasi Jesus Christ da bu samit pung pisin base mahang na koi bu train taubi mahak na koi bu lamcha phajabasi hat pire ga lotok pire ha ga koi lamcha phajahan ba wangang phajahan ba mahaki matau lauzaba adu manga train taubi. We are nurtured by God. Koi mak ase ngasai gi mi ama oirana nang udamakta kanaba miyam akoy da tangai padana chang daba yadaba pot adu mahak na pibiba ishona pibiba. We are disciplined by God. Akoy ase discipline tawbiba na Christian oir nang aigi mi oiragdi aigi follower oiragadi madu tawba yadi madu lamchat naidi madu lamchat khajadi adu tawba yadi adu madu gangba yadi adu chatpa yadi haibagi na singba akoy this discipline taubi ngasai gi hui yok posing na sasan yok pam pusing discipline taubi gumna adom na ishona khoi bu discipline taubi. We are leading eternal way pai khoi asi lomba naidaba punsi lambi aduda khoi bu singbi aduna khoi Christian oiba se kanaba beneficiary se masi mayam sing. We are trained by God. Koi ishorna koi bu train taubi, koi bu nurture taubi, koi bu discipline taubi, koi bu hingnanab kidamakta hay ngasi siragaso hayeng siragaso lomba naidaba punsi du pibiba ngamba singbiba ngamba adu phangba kidamakta masi Christian oirak pasi yam koi oibasi yam darka oi habisi hainu. Aduna ngasi ichinausa aina haidoksen aina hainingba adudi Christian habisi tarai koi khanba yade koi line adi haiba ngam ai Christian ni chapa mafam kuding da koi claim tawi chapa mafam kuding da koi we koi ai Christian ni habisi hai bdi yam lai adubu manung sang akoi tawribra manung sang akoi khalibra kumai gi Christian oiribra chaba thakpada gi Christian oiribra koi kanaba phangba gi damukta koi kanana koi hachang gi kanana ba dress phangba gi paisa pibi bagi mina mateng panglakpa gi mina nungsirakpa gi adu gi damakta koi Christian oibra Christian habi gi those laubra madugi pot madugi property to lawna na widamta koi Christian oibra nate koi Christian haina oirak pasi ngasai gi koi lamcha phajahan ba nungsiba Jesu Christ nungsiba ishor nungsiba se juning oiba afaba da paiba ishor bu seva tauba tungda lakada bigi asa gi damakta harauzaba akhang kanba pratna tauba tatna haizaba hospitality phajaba koi bu yingthiba missing ba bless bor pibiba ing thapna leiminaba Patabu overcome tauba adu character da koi laiba mathau tai aduga Christian ahum suba nung da su Christian mapanom da su Christian oiba aduguma Christian du oigadabani aduna Christian haibasi koi tarai khalgumsi ai Christian oire habaduna loiba natte ai tawgadaba ka thabak yam leiri chatkadaba thabak khara yam leiri ngasai gi definition da koina ubugumna Christian haibasi magi matau lauzabaduni magi lambi da chachabad aduni magi haiba imba aduni adun occasional Christian do natte occasional Christian do natte. We are not occasionally Christian. In every time, in every moment, in every circumstances, we should be a Christian. Matam kuding na mapam kuding da kari thoa bagus okoi Christian haibasi oigadabani. Christian haibasi mapan ge Christian manung da phataba evil manung da phataba mapan da Christian adu ontok onsin Christian du natte
अखोई कलर होंदो खोंजन बु क्रिश्चियन दु नते इलेक्शन लाक मतम दा खन चुनबा इलेक्शन पानबगी वाने टोक टोक मतम सुले पानब नुंगाय हना सुम वखन लाकद दम हाइबगी वानी इमुंग दा खन चुनबा अखोई अवाला बा लाक मतम दा क्रिश्चियन ओय मचु दो होंगलपा अखोई करी हानी खन चुनबा अखोई अवाला बा लाक मतम दा क्रिश्चियन हाइबगी आइडेंटिटी से कौरकपा हुरान निंगलकपा चिंथि निंगलकपा सानिंगलकपा हेन कलक निंगलकपा हेन पामज निंगलकपा अदुगुम्बा क्रिश्चियन दु लाई अदु नते मतम खुदिंग पुंजा खुदिंग मफम खुदिंग दा कोई क्रिश्चियन की वखल असि लेगदबनी हाइबसि कोई बाइबल शास्त्र दा कोई ओबफंगनि अदुना क्रिश्चियन हाइबगी पुंसी से याम न लाइब नते मी बु येंगलगा क्रिश्चियन ओइरगदी अखोई नोंगमदिन अखोई तोगनी चर्च दे यंगो नंग वारी साम मतम प्रिसिंग तव मतम द मी खरन मन हकम चालमगनी मी खरन मखोंग कोलगा मी खरन मखोंग तिंगथोगा सिरान तुरान फम लेरमगनी अदुगुम मसक मयाम दु यंग मतम नंग प्रिसिंग दु तोकनिंग लकनी अदुगा चामनना एग्जांपल ने अदुगा चामनना कोई क्रिश्चियन से कोई की पुंसी असिदा मी बु येंगो क्रिश्चियन ओइरगदी नाकपु यंगथिबा मिसु लेगन नाकपु नुंगसिबा मिसु लेगन नाकपु येंगलबा कलबा मिसु लेगनी अदुना मदुम सिंगदो नंग येंगलगा क्रिश्चियन ओइरप मतमदे ओइबा मतमददी नोंगबदे नंग मदुदा तोगनी अदुना मीबु क्रिश्चियन मीबु येंगल क्रिश्चियन ओइबा नतदना बाइबल दे येंगबा क्रिश्चियन अफब तौबा क्रिश्चियन अफब पांबा क्रिश्चियन बाइबल दे पाबा क्रिश्चियन खंगद्रगदी मये खंगद्रगदी पाबा थोक्तरगदी पाबा है मिसिंग ताकपी तंबी मिसिंग तंबिरिबा ताकपीरिबा अफब ताकपी तंबिरिबदु लौसिन बताए मसीदा बाइबल से कोई इंटरप्रेट तौबा ngamद्रगसु प्रीचिंग तौबा ngamद्रगसु ईश्वर के मनाई सिंग ताकपी तंबिबदु तार कोई लौसिन हाइबा इमबदु कोई मथौ ताई अदुना एखोई तौनिंगबदु तौबा क्रिश्चियन दु नते हाइबसि खंगमिनसि अदुना यीशु क्रिस्तान अखोइबो लौबो लाक्ट्री फाउबो अखोइ क्रिश्चियन दु ओइमिनसि मतम खुदिंग द क्रिश्चियन ओइमिनसि हाइबसि हाइरगा लोइजरगे ताबिरबा पुमनमकपु क्रिश्चियन गी वखल मतम खुदिंग द क्रिश्चियन गी वखल असि लाइमिनरे हाइरगा यीशु क्रिस्तान अखोइबो लौबो लाक्ट्री फाउबो हंकन बगा लोइनाना हराव बगा लोइनाना आसाद लाइबगा लोइनाना अचुम यीशु क्रिस्ताबो थाजब नुंगसिबा लव ओइबा जिनिंग लव ओइबदु लाइबगा लोइनाना अखोइ खांग बकन ngaimnasi habisi thajakraba mi pumnamakpu masi wahai sidigi akoi insiminasi lausiminasi haidana haidok sabani aduna haibada kanman khiba soi khiba kayamram leiragasu isogi mingda ngakpigani lakadaba punsi desu akoi isogi wahai si tattana taminasi habisi hairaga loiragi ताबिरिबा पुमनमु उसुना बोपिना बिबो उसनो आमेन।